ysbrydoliaeth, swn i'n dweud, ydy yr un ffordd fedra i ddeud. O'n i'n reit nerfus i ddod yma, i fod yn berffaith onast, ond ar ôl bod yma, o'n i'n gwybod wedyn ar y car yr ffordd adra, o'n i'n deitha'n had fod fyma lle dwi eisiau mynd i. Dwi wedi bod eisiau gwneud ffiseg ers o'n i'n plentyn bach, so mae'r cyfle i gwneud o mewn brifysgol fel hyn yng Nghymru a gallu astudio topics gwahanol mae gyd. Oedd pawb yn arbennig, lot o pethau i wneud yn yr wythnosau gyntaf. Oedd yr adran yn arbennig yn helpu pobl setlo fewn. Mae'n mynd trwy bron iawn popeth fedra i feddwl amdan, mynd o dynameg clasurol, ffiseg clasurol, opteg, thermodynameg, i fyny at y gofod, y ser, planeda a chydig bach o ffiseg quantum hefyd. Mae'n rhoi siawns dda i dysgu popeth. Dyna'r ffordd gorau fedra i ddeud o. Mae'r ochr ymarferol yno fo, dwi'n cael digon o profiad yn gwneud hynna. Os ti ddim yn licio fo, ar ôl y trydydd flwyddyn byd dim yn gorau gwneud o. O blaen, o'n i'n person reit shy, ond ar ôl gorfod agor allan a siarad hefo mwy o'r darlithwyr, gwneud presentations a ballu, oedd o'n helpu fi ddod allan o fy hun, so oedd o'n helpu iawn. Mae'r cwrs ei hun wedi helpu fi penderfynu beth dwi eisiau gwneud, ond mwy na'n byd, mae'r aber ymlaen wedi helpu fi i benderfynu bod swn i'n licio gwneud PhD yn fyma. A rili, swn i'n licio aros yn aber, gwneud ymchwil yma, dysgu hefyd, so hynna 'di'r plan.